He ha. Video itia hi kaga kap got popo le kanao ajou lele e. Chung jou kit tai. Hello guys, tuni le hin kanao. Shampoo ho, face wash ho ipi ipi naman uvem nai, ti chu ken kahepoi, nahon ipi naman uvem, ken kaman chu ahile. Kana. Okay, okay. Kana. Aning penpen a hiche hi shampoo ahin, anoiya khu hair dry ho na, kasam hi agot jina lama chu hiche hi kaman ahin, aman hi 300 avalin na, hiche teni hi 300 avalin, chuchu China sum a 300 avalin, aman tam lheh jengin kakichatna sasa kachoh ajeh chu kasam a dry jeh ahi na, hiche hi kaman le anomin, nahon jong ana mang uvin lang chule, abana hi shampoo ahin, hiche shampoo hi lulip ho hihen lang tengle, ipi ham hair dry mama ahin na, sam gotna langa ho treatment ahin, hiche shampoo hi kigom ahin, kei a dinga chu apha mama jingin ahoiyin, abana hi akhum len penpen. Hiche pen hi ahi, hiche pen hi ahile, aman thomin. As, kanao chu. Aman. Aman. Take this. Hiche shampoo hi ahile, aman, hiche conditioner ahin, kei hin conditioner kaha man poi, kamang ji poi. Oh. Okay, okay, okay. You play first, okay, babe? Hiche shampoo conditioner hi ahile, ken kamang ji poi na. Hiche chu kachoh na, kachoh tha ahin. As. Kaden kanao chu. Hiche jong hi ahoiyin na, conditioner ahin, chong kamang nai poi, chule chu hoi face wash ahin, lotion ahin, sunscreen ahin. Tengle hiche hi kisil chai a, hiche hi pen hi sam agot tengle hiche hi kaman le hin isam hi nal deh jing ahi na. Aban le chu khu, hiche mai lang a mai a kinu ho chu hoi simple that makeup, ima ho ha ngailou. Ken Nivea le hiche Olay na, hiche company hi kamangin. Hiche hi aman tampi apoi Nivea hi na. Chule hiche Olay hi nahet, ihet soh kei diu ahin. Kei man ho chu simple that that chu hi ahin. Moisturizer ahin, chule serum ahin, chule ipi ipi ham ahin na. Aban tengle hiche China product. Hiche hi ahile sam, hiche ahile hin isam anal in na, samthao. Kasei dinga chu samthao sanga ken hiche kadei joh ahi e. Atengle hiche pen hi ahile, hiche hi ahile. As. Hi ha. Kalungchang athah. Wait. Come, come here, come here, come here. Come here. Come, ai, ai, po. Say ai. Say ai. Ai. No, no, no. Ai. Ai. Okay. Aban le hiche hi, asan pipi teni hoi le China product ahin hiche, chong hi maya bebe ahin na. Hiche hi 280, thum a khu 280 ahin. Atengle face wash hiche hi na. Hiche face wash hi aman tam e, 200 plus ahin. Khotna kisem, hiche hi aman tam mama jengin. Kapinu in face wash ahoi tah khat nei chohpeh o kati le hiche khu in chohpeh in na. Bana, hiche ho sese hi ahi. Khatvei bana cha hin kap nge o. Hiche laiya um sese hi ken tutua kaman ho ahi e, simple tah o. Chule khu makeup box khat um kit in. Hiche hi video kan sem di phat la khu makeup kan bol ji e. Chule a khu tamtah um in na. Okay, now we see. Chule a. Chu, oh. Ken kaman sese chu simple tah na chu hoi ahi. Olay, Nivea, sunscreen, and then conditioner. Chi kadei pen khu chilanga avom thim pa khu na, toh a eng toh khun kadei in, ting le. Chi toh hin kadei e, hoi tam. Wait, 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 wait. Oh, this one. Chi toh hin kadei e. Chule, hichi hi Janui a dinga na. Chi Janui a dinga, hichi akang khu. Janui a dinga he. Chu toner. Chu sese hi ahi e, kin kaman chu. Hichi hi eiho langa vang chu kimu ding in katahsan pon a, hichi face wash hi ahoi mong mong e, aman jong tamtah toh a chu kachoh ngam lou na, ken jong eiho sum a dinga chu ihisap le ve tong 200 plus chu. Eiho sum a chu 2000 val ahitai na, sei ngam jong ahi hih in. Ajeh chu kathil man ho hi ken akiman man kaman ahi in. Aman tam pen a kaman chu hichi face wash, hichi soap na, hichi toh hin, hichi shampoo toh, hichi pen hi na, hichi one, two, three. Hichi thum toh face wash hichi aman tam pen a kaman ahitai e. Ajeh chu very important na, a important dan na chu sam toh face hi na, mai hi important ahi jeh a chu man tam jong le kati a. 200 plus, 300 plus ngana Chinese sum a dinga kachoh ahi. Adang ho vang hile very, aman atam poi o. Chu sese khu. Ayo. What? I say ai. Ai. Sorry. Ai, sorry. Okay, kanao kadoh ma chi chu chu kahin sei ahi e, nanghon ipi naman uvam. Okay, we stop.